nading hih lai-ah zong kigelh pah in ah, Timothy khang nihna a lian 4, a neu 10 panin ah 15 tan, 14 ka cih pen, 14 sangin 15 tan hong sim ni ngei. Timothy khang nihna a lian 4, a neu 10 panin 15 zo. Bang hang hiam cih leh Demas in tu laitak nuntakna a it manin, ahih kei leh a lunggulh manin cih kammal hoih zaw dingin ah, a pau kammal. A lunggulh manin kei hong taisan a, Thessalonica khua ah pai zo hi. Crescens in Galati gamah pai zo a, Titus in Dalmatia gamah pai hi. Luke bek kei kiangah a om hi. Marka hong zawn inla, Efesa hong tonpih in, bang hang hiam cih leh ama nasepna ka phattuampih mahmah hi. Tikhikas ahih leh Efesa khua-ah ka sawl zo hi. Troas khua-ah Karpas kianga ka koih ka puanza le laibute le laibu le a mantakin savun laidalte ahi zongin, na hong pai ciangin hong pua in. Sumsungpa Alexander in keima tungah a hoih lona tampi bawl hi. Amah in ahihna bangin ama tungah Topa in thuk ding hi. Tua mi nangmah zong na kikem in, bang hang hiam cih leh amah in eite nakpitakin a nial hi. Topa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Mi li nuntakna panin cih tam lo na na en ni in ah, tua i simna sunga mi lite tangthu in mi tam mahmah in ah, hih lai zong gendan nam tuamtuamin ken zong ka gen ngei hi in ah, ahi zongin ah tuni takin ah gendan nam khat, a tuam deuh mah in ah na gen sawm ni in ah, kong uk thei hiam hong en ni ngei. Ok. Nisima na tangthu gelh na hi cih na thei hiam, ci ei ve, a kipatna pen. Na nuntakna pen na tangthu kigelh hi. Kuamah in ah laibu ah khum kenteh, ahi zongin na tate in ah na tangthu ciamteh pah a, nupa i hih leh i zi maw, i pasal in ah i tangthu ciamteh in, tua bangin ah i nisimin i tangthu kigelh a, tua in ah history tangthu piangsak hi. Tua in ah i lungsima a om ding i deih pen, nisima tangthu gelh, i nuntakna pen tangthu kigelh bangin a kigelh toto hi pah hi. Nuntakna pen khualzin bang hi a, koi lai bang hun pen thupi pen hiam cih a kigen theih loh hangin ah, a ki-et ciangin ah i nuntakna a buppi pen a hoih zaw, a thupi zaw, a gentehna in America i tun citizen i ngah cih khawng, inn i lak cih khawng, tuate a thupi sang deuh mah inteh. Ahi zongin a vekin ah i nuntakna khen ding om loin ah na thupi khin zo a. Tua ahih man ei a dingin zong i kikep ding i nuntakna pawlkhat na na om hi ci nuam hi hang. Nang min bangci nong ciamteh le na ut a, cih pen in ah thu tam gen mahmah hi. A tangpi thu in ah min ong theih dan pen in ah i hihna tak thei mawk uh ci leng kici khial lo mai thei. Mi khenkhat pen i theih dan, a min a kigen pan i behlap dan khat i lungsim in a om pahpah e. Tua pa a kicih ciang tua bang inteh, tua nu a kicih ciang tua bang inteh, cih i lungsim ah om ahih manin ah nang mite in ah bangci nong thei le na ut a, cih pen thu lianpi hi. Mi tampite na nuntakna uh tua in ah hei zo ahi ve. Tua hangin ah na hei zo hi. Den ciangin ah mi tangthu khat gen ding hi hang, tua tawh kisai. D.L. Moody in ah Cambridge hiam ah va pai in ah, D.L. Moody pen America mi hi. Cambridge i cih pen England hi. D.L. Moody Mangkam pen a grammar ci ni in ah a pau man dan man khin lo hi. Ahi zongin ah Cambridge te pen amau ko ka Mangkam uh pen Queen Elizabeth i Mangkam a ci sinsen. Ko a pen first class Mangkam hi a ci ei ve. D.L. Moody pen cial uh in ah va pai. Aman ah Pasian itna thu deih khop a hong gen in ah, a gen tawpna ah, tuni a Pasian itna thu a sang nuam, a tel nuam na om uh leh hong ding un a cih ciangin ah mipil a kiphasak, a kiliansak mahmah, ko a ka Mangkam uh nang a bang zente hi kei a cite mi 200 val ding ahi ve. A mai-ah pai in ah, D. L. Moody in ah tua a mai-a paite a et ciangah a kammal hoih mahmah khat gen ahi ve. Aman ah, "My God, Pasian aw, hih teng bek mu dingin zong nuntak ta kei," ci ahi ve man. "It's worth living for." Nuntak ta kei Topa ci. Dotna khat pen bang nuntak tak na sa? D. L. Moody in bel khamangthang a mat ciang nuntak ta kei ci e maw? Tuni-a inn le lo i neihte i lungdam nang mah hi. David Kham in ah, bang a, lungdamna khituite nang hong phat zel ci e maw? Kei bang tulai tua ka lungsim ah om ahi ve. Pasian hoih mahmah in ah, tua David Kham in a phuah lai, anglai a ka pom cih pen ah, aman ah a lungsim ah bel lungdamna khituite nang hong phat hi Topa, ka khitui tawh nang phat ing ci e maw? I khitui luanna pawlkhat pen ei le ei kikah khawng kihi thei. Ahi zong D. L. Moody in ah, Topa, hih teng bek mu ding hi leng zong nuntak ta kei. Tuni-in ah ute naute, nuntak ta kici pen Pasian in manpha a sakte, en zong manpha sa leng nuntak ta kei ve. Amah Pasian a pen tawntung hi mawk ahih man maw? Ama apte pen tawntung ahih manin ah, tuni-in nang bang manpha sa na hiam cih i ngaihsut dingin deih hi hang. Voltaire kici pen Pasian a om ding a um vet lo, a gilo pha mahmah, a pil mahmah. University khawnga sangnaupang Khristian Jesu a ci kha hiam, a thungen hiam a muh leh zong, a ko zanzan khat pa pen a sih dingin ah siamah khat, nurse khat in kem hi. Tua nurse nu in ah bang gen hiam cih leh, Voltaire a sih ding tak ciangah a khe khawng pan kiman hi leh kilawm ahi ve. Ama gen dan tak hi leh bel a khe khawng pana hell sungah kikai ding, kaihlut ding dan khawngah om ahih manin ah awng gawp, kiko gawp, a mai khawng sia gawp. Tua bangin aman, kei pen Pasian le mihingte in hong taisat pa ka hi hi. Aw Jesu aw, kei hell ah pai ding hi ta ngei, ci. Tua nurse nu, a kem nu in ah hih ci a gelh ahi ve. Siamah ka sep sung khempeuh patauhna ka tuah hangin ah, hih Voltaire si ding pa zah a ka kep a ka lau om kei, ci ahi ve man. Tua bang tuak kik ding ka hih leh siamah hi nawn kei ning a ci ahi ve man. Hil hel a. Tuni-in i nuntakna ah Topa, hih teng ka muh hangin nuntak ta kei a ci pa le Pasian om kei a ci vet a, a awng awng pa, a sih cianga mihing le Pasian nutsiat pa ka hi hi. Kei hell sungah pai ding ka hi ta cih siangtaka mu in, ama gen dan, ka khe a hong kikai in hell sungah pai ding ka hi ta a ci pa pen, ute naute, i tangthu pen kigelh tuaktuak ei ve. A hoih lam zong kigelh, a hoih lo lam zong kigelh. Tuni takin ah nang tangthu bang ahi diam cih na na et dinga deih hi hang. Hiah a tangthu saupi hong gelh ing in ah, kei ciamteh nading bek a ka gelh pen hiah zong koih kha ing in ah, bangbang hi leh, 1888 in ah French gama newspaper taden in ah bang gelh hiam cih leh, Merchant of Death, sihna dinga sumbawlpa si ta hi cih kigelh ahi ve. A headline ah, tua sihna dinga sumbawlpa si ta hi cih pen, zingsanga tua Alfred Nobel kici pen in ah a sim cianga, ama tangthu, amah Alfred Nobel ahi ve. A yang, a sanggampa si in ah, tua a sanggampa a sipa pen taden lam, news lam saite in, thukizakna saite in, tua Alfred Nobel na sa hi ve ua. Tua hanga Nobel khat si a ci uh leh Alfred Nobel hi ngel ding hi ci uh in ah, Hih pa pen in bang dinga sih nadinga summet bawlpa kici hiam cih leh tua dynamite bom i cih pen, suangkapna bom pen Alfred Nobel i muhkhiat ahi ve tua. Aman tua bom bawl in ah ngasa matna, tua ciang galdo nadinga tua dynamite bom pen hong kizat tak cianga, nidanga tua bang bom om nai lo pen mi liam, mi nak zawh mahmah in amah hauh cih tak hang hau e tua bom hanga. Leitung kumpite in ama a lei in, aman a zuak ziahziah, ama industry pan a zuak in, tua pen min tua Alfred pen a sisa hi ve ua. A sanggampa a si pen. Sih nadinga summet bawlpa si hi. Tua hong sim tak ciang a mit hong keu e, ci ni, a mit hong hak in lamdang sa e. Ka lai, ka sih ciang kei min, mi thatpa, mi sih nadinga sum neipa, mi sih nadinga sum zongpa, a sita hong ci lel ding hi ta ci a muh tak ciang a lungnuam vet lo. Tua hanga a secretary pa tawh bang hih uh hiam cih leh kum 2 sung tawntung aman ah a secretary pa kiangah kikuppih in ah kum 2 sung ka sum neihte bang ci zek ding ka hiam ci. A secretary pa tawh a ngaihsutsut uh tak cianga tua leitunga medicine lamah, zatui lamah kilem nading peace ah, tua ciang siamna khat peuhpeuh muhkhiatnate ah tua Nobel Prize kicite pen Alfred Nobel ahi ve tua. Aman a sum million 265 a neih khempeuh laka za a 94 piakhia in, 1800 cih lam lai-a piakhia in tua pana tua amau tua Nobel Foundation kici kikoih in tua pen amah a met a paipai in tua pana tua President Obama te pawl khawng maw, Martin Luther King i cihte khawng, tua Mahatma Gandhi i cih, Aung San Suu Kyi i cihte pawl khawng tua pana a kipia hi ve tua sum tawh. Ute naute, newspaper a ama sihna obituary kici ei Mangkam in ah, ama sihna a simkhakin amah lumlet e ka hi ve. Min kei bang ci nong thei leh ka ut a. Ko ka makpa pa uh, kei nuai-a nu pasal si khin zo hi, cancer in hong sihsan hi. Amah nidangin ah zu dawn hi. Lettamah hi, khutsiam hi. A taktakin a khutsiamna tawh zi le ta a vak zo lo mahmah khat hi. Mi citak hi. A zu in susia ahih manin ah tawlkhat sung a pianthak nadingin thu kingen kingen in, ei thugen a vakvakin i makpate zukham khawnga lamlam cih i zak ciang i lungsim koi lai khat hiam na vilvel hi. Bek loin i tute khawng sang kah zo lo ding, sanginn zong muh, sanginn gina zong kah zo lo ding i muh ciang na kisa hi. Ahi zongin ah Topa hehpihna tawh amah kikhelin Pasian hong muh tak ciang amah pen zatep a zial, a zial, a zial, tawn 30 bang ni khata kham khol lo e, tawn 30 i cih pen cihtak a sa vet lo. A thawhna nga zatep, a lup ciang zong zatep hi zen ahi ve, lamdang mahmah. A pianthak, a zu a khawl zawh ciang, a pianthak zawh ciang zong tua kunza cih, kuva cih pen hai, ama duh theih nam pawlkhat nei lai veve. Ahi zongin ah tua teng zong bang thu a hiam khatah hong kikhel a, na khempeuh pai khin e. Hong pai khin siksekin za la tep lo, kunza la hai nawn lo, zu la dawn lo, pawlpi upa hi-in a tawpna bangah pawlpi upa ah zong chairman, local chairman khawng kah to ve. Tua a sih ma-in ah ka tute kiangah na pa uh a bang pen takin tua a pianthakna bel theihpih mah ing. Ahi hang a zatep le a kunza teng hong ngawlna zong na dong un ka ci hi ve. A tanu in a dong in ah, a pa ka makpa Pau dawnna hoih ka sak mahmah khat om ahi ve. Aman ah kong pianthak ciang dongkholh hi cih bel ka thei hi ci. Zatep lai, kuva hai den pen dongkholh hi cih ka thei. Tua tawh zong a taktaka upa sep den pen nopmawhsa ka hi ci ahi ve. Ahi zong tu kong neih ciang a tanu in ta nih hong nei in, tu kong neih tak ciang ka tute in ka pu in ah zatep, ka pu in ah kuva hai hong cih ding pen ka lungtang hong vut hi ci. Khawl vilvel ahi ve, ka tute in kei hong theih dan pen ka pu in Pasian it bek hi lo, a Pasian deih lohte sem lo hi cih tua in hong thei hen cih a deih mana, tua tawn 30 zong ni khata a hawmthawhpa pen khawl ek lel ahi ve. Ute naute, pasal sa kei ve tuate. Khawl ding cih le khawl vilvel. A nasepna a lawmte in tep veve e, a kuva hai e. Ahi zong aman hai nawn vet lo. Khawl cih le khawl hi mai. Kei in tuate pasal vaisa mahmah kei ve. A khawl la bang, a khawl lo la bang. Cialpi om cianga khawl zel. A om loh cianga mi muh loh khawnga na hih sim zel cih teng nukte pawl pen maw. Aman Pasian in ka lungtangah hong theihsak bel khat hi. Ahi hang ka tute mahmah in ah ka pu in zatep hong cih ding, ka pu in kuva hai hong cih ding, tua pen nasa hi, tua hanga a khawl hing ci e maw. Tuni in ah tua banga ka gen laitak West Virginia ah, West Virginia Convention ah kei zong hun khat zang dinga va pai e. Men's camp ci-in ah pa pasal bekbek pai. Amau hih dan pen a pu zong hong pai, a tapa zong hong pai, a tupa zong hong pai. Tua banga khang thum a omte hong pai khawm uh ei ve. Camp ah nasia peuhmah. Tua lai-a ka thugenpa un ah a teci panna ka deih mahmah. Amah zong suang meihol to ah kum 20 ka sem in, hua suang meihol, West Virginia pen suang meihol tamna pen hi in, tua sungah Nipi khuavak ni pan ka lut in, Monday pan ka lut in, Friday bekin kong paikhia hi ci zen ahi ve. Kong paikhia in, ka paycheck tawh kong paikhia in, tua Friday zan panin ah phekapna munah ka kap in, zu ka dawn in, tua ni nga sungah ka sep teng kap bei khin in, Monday pan ka lut kik hi ci e. Kum 20 sung a tua cipi khat pen numei khat in hong it mahmah zen ci. Hong it mahmah ei cianga ken zong tua nu ithuai sa in ka kitenpih in, ka lawmnu nau hong pai in, nau hong suak in, ka tapa uh a suah ni in ah a mel ka etsuk leh suang meihol to dingin ka deih kei in khatna. Ni nga sung lei sunga a vom laka sem a, tua zawh cianga zan nih, zan hak phial a, phekap a, zu dawn a, suang meihol a a lut kik ding cih ka ngaihsut ciang ka lungtang na ci. Ka zi kiangah, biakinn a om diam hih kimah ka cih leh, aman khat om mah ka cih hong ci ci. Nau ap dingin ni giat ni in ah ka tapa uh tawh khatvei zong a kikhawm lo, biakinn omna lam zong a thei lo pa pen nau ap dingin ka pai uh in, biakinn sungah tua ka tapa uh a ki-ap ni in, ka tapa bek uh ap lo, kei zong ki-ap ing ci ei ve man. Hih pa pen maw, ka ta pen kei om banga om kik dinga ka ngaihsut ciang pua zo lo ka hih man, Pasian zong in, Pasian ka mu hi ci ei ve man. Tuni in ah hoihtak ngaihsun leng maw, kei a ding phamawh kei i cih tampi pen na phamawh mahmah lua. I khang kizom a, zuau gente pen ei khangluite in zong amau bangci mi, bangci innkuan hiam, a khut uh maw, guktakna lamah manlang hiam cih khawng i khangluina zong om e. Tua ahih man nang khangah na thah ding thupi ei ve, khenkhat. Mi hong ciamteh dan, mi hong theih dan, gina lo na sak khempeuh nang khangah na khawlsak kei leh na taten na zom dinga, na tuten na zom dinga, a hiang nang khangah na khawlsak ngeingei leh, tua mah hi zan nitaka ka vakna vua zong ka gen uh. Innkuan a kisiansuahna, Pasian min tawh ka khanggui uh hong khel in Topa aw maw. Hamsiatna om le zong hong khel ta in. Ka pu ka pate un dawi khat tawh kiciamna, samat theih nadinga kiciamna ei, hauh nadinga kiciamna ei, galzawh nadinga kiciamna hiam a neih ngeingei leh, tunin Jesu min tawh bei ta hen ci-inah sattat ding hi cih tua tuni takinah nang na tangthu, na innkuan tangthu a kigelh hi. Bangci-in a kisim tam? Tuni takin tom cikcikin mi li tangthu en ding hi hang. Tua mi lite tawh kisai pen Paul in ah hih lai-ah a gelhte hi a, khatna cipah ni in ah Alexander tangthu hi. Amah pen in ah a bul a kipatin zong a hoih het loin kipanin, a beina ah zong a hoih het loin bei hi. Paul in ah Sawltakte tangthu a lian 19na ah Artemis tua milim biakna vai-a Paul ten thu hong gen ciang tua milim biakna pen a biate heh ahi ve ua, mi kikhel mawk ahih man i biakna hua i milim biakna langpanga a nungta Pasian om a cite tua Alexander makaihna tawh amau deih khopa Paul-te bawlsia dinga hong kithawi tak ciang, ute naute, a summet bawlna uh nawngkaisak ding a biakna bek hi lo ahi ve. A summet, bang hanga summet bawlna hiam cih leh tua Artemis kici pen Diana ci-a biakna zong om in ah, tua Artemis numei biakna a mel pen numei hi. Tua biakna pen en tua Jerusalem khawng i pai ciang singlamteh hong puak o i cih bang dana, amau zong tua milim pen lei ahi ve ua, zuak ahi ve ua, tua milim pen bia ahi ve ua. Summet bawlna hoih tak hi. Hauh nadingin lei ei, dam nadingin lei ei. Ei pawl in zong kelkang lei zong hi khawng a zong kizuak cih za kei ve. Ha lai sai. Ua Mizo gamte lei hi lai khawng a zong zuak hi lebel. Ua Malaysia ah hong dong uh in ah, siapa Malaysia kelkang lei hong kipuak in ah, ko bang pawlkhat tenah themcik khat na ne ciat hi ung ci e. Ken bel tua tung thungetna tawh tua tungtun tungah a lama a khe a dampa pen a tungtun damsak hi lo in ah Pasian damsak hi. A lei damsak hi lo hi maw, Pasian damsak hi. Ute naute, khat veivei maw, a hi lo ding pen thupi sak kha thei veng aw. A tungtun in damsak hi lo in ah, a uppa Pasian in a damsak ahih man tua a tungtun pen dam nadingah ki-um mawk e. Tua dana hih ding hi leng, bang dinga thu um masaten Calvary mual khawng, thu um masaten Calvary mual a mun ciamteh lo ahi ve, Peter-te khawngin. A thawhkhit zawh ciang a tho Jesu bek thupi a, a lupna, a kivuina khawng amau thupi a na ngaihsun lo ve. A hang bel tua kibia kha ding ahih man. Mun le mual biak ding hi lo a, a nungta Pasian biak ding hi maw. Tua pen ahi ve a thupi zaw. Tua hanga tua Artemis pen a sumbawlna uh sia ding cih a muh tak ciang sawltak Paul-te man ding, thukhen zumah kai ding, tua bangah hong bawlsiatna ah hih Alexander piang ei, om ahi ve. Paul a sih ding kuantanah do toto ahih manin Paul in ah Timothy kiangah, hih siksekpa, sumngo siksekpa tang lehleng, tuni tanin Pasian na ka sepna pen do cih takin tu tanin hong do hi. Ute naute, i tangthu a beina tan ah zong Lai Siangtho sungah i tangthu kigelh dinga a deihhuai loh dan. Tuni tanin hong do hi. Topa in amah thukhen ni ciangin sawltak Paul in mi maisak hau mahmah in Alexander pen maisak haksa sa hi leh kilawm pian e a gelh dan. Topa in a tungah a ngah ding bang lianin thu khen hen ci ei ve. Maisak hen ci het lo. A ngahtak a sakna bangin ah tungsak hen. Ute naute, ka tangthu pen ka kipatna hoih kei ta mah ei. A taktakin i kipatna hoih zo kei mah ei. Piangthak lo hih man hoih zo kei ei. I nuntakna Pasian a dingin santak kei ei. Ahi hang i sihtan nangawn a gospel langpang, lungdamna thu langpang i hih ding lauhuai mahmah hi. Tun zong i hauh luat ding kei a laukhol kei ve. No bel hih thugenpa a bang ci ahi a hong ci mai thei. Ei mite pen maw, hauh dan zong a thei nai lo kihi ei ve taktak a. Millionaire khawng Pasian huhna tawh a om kiaukiau ta i man. Ahi hang a millionaire hih pen i om kha phial zong. Tulsa sungah tam sim om hih tuakin no lak khawng na om khak uh leh thei keng in ah. Ahi zongin ah mi in sum le pai a neih ciangin ah mikangte khawng zong a gina het lo a sumzang tam mahmah kim lai. Gina mahmah a sumzang tampi om ei ve. Mi huh nang khawng. Tutan a leitunga sum le pai a, amau gam pana a khakkhia tangtang pen America hi lai sam ei tutan a. Gamphu a khakkhia. Tua ahih man i nuntakna ciat a na en leng, i sum i pai pen en nei ding, en zek ding hi zaw maw? Ahih kei leh i sum in ei hong nei in ei hong zek. Nong hauh leh, uate biakinn khawng ka kikhop nang cihtak kei nong cih vial ding uh lauhuai sang. AC zong om lopi. A biakinn bupin kei, ken lei ning. Biakinn khawng nong lei viuveu khak ding uh ken lauhuai sa kei ve. I veka i biakinn ding hi. Mi khat biakinn ding hi ngeingei lo hi. Biakinn bang nong lei uh a tua lai-ah kikhawm leng nang thu neih sawm ding. Tua munah na ut ciang AC sangsak niamsak ding na hih cianga a lauhuaipi hi maw kei ve. Tua ahih man tuni-a ute naute, zawn dan pen siam mahmah ta i hih leh hauh dan zong i kisin kul e maw? Haksatpi a nungta thei tua pana khangto i hih leh, Topa, ka tunna ciangciang tawh, ka hihna ciangciang tawh hong zahtak ning ci thei leng, na neih leh zong tua na neih tungah kisa thei ken maw? Kithupisak ken. Ken kong lauhpih pen nang mawtaw sang kei mawtaw lianzaw cih khawngah nong kidem ding uh a. No inn lak sang ko inn lak nuamzaw. Ka veng uah mivom zong om kei cih khawngah nong kidem ding uh lauhuai sa kei ve. A thupit loh tei dan tuate khawng. Thupi na sak uh leh no thu hi. Ken thupi sa lo hi. Pasian mit tawh ka et ciang thupi sa lo hi. I inn lak khawng lungdam huai mah hi. Ahi zong ka tunna ciangciangah Topa ka lungdam hi. Pasian phatphat mawk leng, lungdam koko mawk leng, i koh behlap ding hong piapia ding ahi ve. I koh a tawp ciang ahi ve, a kiamsuk zel maw? Lungdam dan na sin kei uh leh maw? Tun zong i tate Mangkam in hopih leng lah hong dawng mel lo. Zokam in hopih leng lah hong dawng mel lo. A thawh to man lo hiam cih dinga om meumau maw? Zomi khangno tua a nuaksa hong kikhawm om ahi ve ua. Kawlgam khawngah sa vitvitin tawlkhat teng leu hih lai-ah hong lungdam pan ding ahi ve ua. Gam nuama oma an lim a nek uh bangmah kuamah thei nawn loin kiphasak hi ta hi, tua naupangte khawng zong. Ken tam tuak mahmah ka hih ciang hong gen hi mai ing ei. Nute khenkhat in ah, pa khenkhat in ah, Sia Pau Phu ko in ah thu ngetpih o, a mun khat bangah an hong nekpih sawm uh. Pai liailiai. A tapa uh koi lam pana hong thoto hiam, a thawh man lo hiam, a langlam nga, nga sese. A kua tawh kitawng kha hiam cih ding, ko tawh kitawng lah hi peuhmah lo, i khatvei kimuhna let sawm leng a khut zong khak lo. Mihing ciatciat. Courtesy ci ei Mangten, courtesy. A kilawm ciang bek om ahi ve. Ong mudah le zong, ong len le kilawm ahi ve. Nu le pate na ong thusim khat ahih man ong len bek le kilawm. A nu a pate zong a man a simmawh pian hi ta mai thei, thei khang maw? Tuate Kawlgam a zinpih o. Kha thum khawng AC om lohna omsak le uh cin, tua ciang lungdam dan hong thei pan ding hi ei. America pen nuam ahih tak cianga leitung khempeuh, tun zong lampi tawm a nop kei leh traffic tawm a om le zong phun ding na hi ve ua zena. Ka laisai. A taktaka 2003 a Kawlgam ka pai unah, ko Zangkong ah ko AC a om taxi khat deih ung ci ka hi ve ua. Vak nadinga tuk lai sa lua mahmah ih ciang, tua lai-a AC a sap theih ding tawm mahmah hi tuak. Pawlkhatte na gen ciang 20 pha lo hi a ci ahi ve tua lai. Thei gige kai ve. Khat pa in ah, siate khat in, a lawmte tate khat i neih pen hong sappih e. A laisai. Tua tawh tai lengleng e. A nambat khawng om sam e. Tua zawh kong hong kihon leh AC bekbek tai mang khin. Zangkung vanlengtual hun hoih, tu nung teng hun hoih laitak vanlengtual pen i pai pah kei leh traffic jam a dim den e. Ka laisai. Leitung pen ute naute, a hoih a pan lo, a hoih het lo a lungdamna thu tuni tanin hong do hi cih Alexander tangthu hi. Tuni-in ah na ngaihsut ding uh a deih ka hih man, nang zong nong kipatkhiatna hoih zo kenteh, a hiang a hoih lo mah na tawp ding pen pammaih lua maw? Mikangte na lungnopna, nopna a cih ciang peace ci maw, peace. A hiang a nen a si in a cih ciang, kikhen nen a cih ciang piece ci ei ve maw, PIECE maw. Tangval khat pen kigilosak mawtaw tawh deih khop a tai leh lawlipi pei 18te bawh ek, amah zong a guh a tang kikhen zihziah hi tuak. A pa in ah a hanmual ah lungnopna tawh na na lum o maw? Lie in peace, PEACE maw? Nopna tawh na na lum o. Na pumpi ahih leh a nen a them in ah pieces a lup hangin cih gelh citciat ahi ve. Tuni-in i nuntakna tua Alexander i bat loh ding deihna hi. A nihna Demas tangthu hi. A kipatna hoih mahmah Demas pen lungdamna thu a dingin sawltak Paul tawh na kihel a, Paul in thumvei sinsen ama tangthu nihvei a gelhnate ah hoih lai. A gentehna-in Kolose a lian 4 a neu 14na ah Demas zong a seppih Demas zong, Filemon a lian 1, a lian 1 bek om hi, a neu 24na zong a seppih Demas min gelh hi. Ahi zongin a tua i simna munah bang gelh hiam cih leh Demas in tulai leitung nopsakna lunggulhin Thessalonika khua-ah hong paisan ci ve. Tua hi ve a tangthu beina. Leitung lunggulhin a bul kipatna gospel pai ei, a bul kipatna missionary a kihel ei, amah lungdamna thu puakte lakah kihel ei. A hiang a tangthu a tawpna pen leitung lunggulhin leitungah beimang ta ei. Lai Siangtho siam khat in ah tua Thessalonika khua ah bang om hi zen ding hiam cih kan e. A kan ciangin tua Thessalonika khua ah tua sumngo i cih copper, copper kitawhna phualpi khat na om ahi ve, a muh thak uh. Tua a zak ciang ka laisai, hih sum nei lo sawltak Paul ka zuihzuih sang, hua lai-a ei pawlte cih dan leh bang kici a tua, suangtawhna lamah a pai cih bang piana maw? Kei zong suangto in pai ning e ci ei ve hih lai-a pa. Copper to dingin pai hi inteh kici. Bang hangin maw? Paul in leitung a lunggulh manin, nopsakna a lunggulh manin cici ciat hi. Tunin i tangthu pen Pasian sanga i nop i sak zawk ding, i zonkhak ding lauhuai e maw? Pasian zuih sanga nopsakna, ei si le sa ukna, tun zong mikangte khawng kikhen phamawh sa lo in ah, kikhen ziauziau lele. Zomite zong i hih khak ding lauhuai mahmah hi. A kilem lo hi ve hang, kikhen leng phazaw. Khawng nong kici uh a, ko Lamka ten ah, Lamka ten pau khat nei kai ve uh a, kiphakhen ci kai ve uh a. A kikhen pen kiphakhen hi lo ahi ve. A taktak ah a kibalgawp ahi ve. A hiang a kipuahpuah, a kipuahpuah tak ciangin a hoih pen kammal ding kizongin kiphakhen kici mawk. Amau lamte le ei lamte kihoho in ah, a liau ding teng, bangteng kiho khinta, mai khinta ci uh ciang kiphakhen. I kikhen hang i tate in ah nak thuak mahmah. Khang hong paito dingte in ah na up kei uh leh The Meaning of Marriage kici laibu ah Timothy Keller kici in a gelh pen ah sim le uh cin. A pa hiam, a nu hiam a sih leh tate in ah a si nu le pa kah in ah ka nu a si, ka pa a si ci-in sandan khat nei. Ahi hang a nu le a pa kingai nawn lo a, a kikhen ngeingei leh tate in a nu khat maw, a pa maw a si sangin ah pua zo lo zaw ci ve. Bang hangin maw? Bang hang a ki-it lo? Amau khang ah zong tua mah tung kikkik e. Tuni-in ah ute naute, ei zong i kipatna pianthakna khawng gen mah ei, cialpi khawng zongah a lawpna thu la khawng phuak dep ei i cih. A hiang damdama hong bei in muihsuk muihsuk in a tawpna bangmah lo a suak ding i om khak ding lauhuai mahmah. Tuni-in ah Pasian in na tangthu gelh hi. Nang zong a gelh khawm hi uh teh. Tua ahih leh bangci a tawp ding hiam cih pen na na et ding uh. Leitung lunggulhna in ah hong zol mah e. Ahi zongin ah ei mahmah in thukhensatna nisim mah i bawl a, na khenkhat pen tun hih lai-a River Spirit pen bangah, a hua innpi sung bangah, kei bangmah casino bangmah kimawl lo ding, kei ut vet lo ci-in va paipai leng kimawl kha ding kei ve. Ut vet lo ci-in va paipai cih pen a khiatna om lo ve. Ka kimawl kei ding le ka va pai loh ding hi lel ahi ve. Pawlkhat pen a kimawl sawm hi keng. Khawng ci-in paipai, khawng va tu phot. Mikangte khat, cowboy maw, cowboyte khat zu a buai den. A zu sai pen amah zong cimtak lua. A tawpna gospel thu a zak le piangthak, amah zong a nak lungdam mahmah bel hi ding hi ven. Tua bawngnawi bung hon khat tawi in ah tua zu sai mai-ah va ding dep hi tuak. A zu sai kiangah, "Nang saloon," ci, "nang zu sai aw. Nang sangah a limzaw mu ta ngei," ci e mah a bawngnawite. Hi ci a, a bung khai se in ah, "Nang sangah a limzaw mu i ngei," ci. Amah zong a iangah antang zuak a hong pai zel ahi ve tua pa. Antang zuak a, a kha kik ciang zong pai. A kha thumna ah hi ci a ci. Ka sakol pen tua zusai gei-a khih leng banga siatna om, ci ei ve phot a. Aw, siatna om lo. Khih phot. Tua cianga a sakol khih, antang va zuak. A kha kik ciang hong pai ciang ka sakol pen tua ka khihna ngei, zusai gei-a khih leng, ci khih, antang va zuak. Zong lum lua i ciang a sunga tawm va tu leng banga siatna om. Ka dawn kei peuh leh, ci leuleu. Tu phot. Tua ciang a kha kik ciang a zusai ah lut kik. Hai lang bek dawn leng zong banga siatna om. A hoih lama gen leng gupkhiatna la mang thei sam lo a, a taktaka hih tawm dawn lel tak kei lei hi a, cih khawng tawh hong hih hih tak cianga hong dawn kik hi ci e maw? En leu cin mawhna pen maw, zu na dawn nuam hia ci hong pai lo. A sakol pen a nai-ah khih loh ding hi mai ei ve taktaka. A nai-ah na khih ngeingei leh nang zong a tawmtawma a lut kik hita na hi ve. Tuninah i tangthu pen a lut kik lama pai na hi a, tua lut kikna pan hong paikhia zaw na hi a, tua kikala om teitei maw? A suakta lama pai na hi a, ahih kei leh henkol lama maw, hong siah ding, hong man ding lama pai na hi a tua. A thumna ci ni. A thumna Mark om. A kipatna pen hoih lolo hi, Marka i cih pen. Ahi zang Paul inah tua pa nong pai ciang hong tonpih in. Bang hang hiam cih leh ka nasepna dingin mi manpha mahmah, profitable, mi manpha mahmah ahi hi. Barnabas tawh missionary hong kuan masak unah John Mark in zui hi. Ahi hang Pamphylia kici mun hong tun tak ciangin sawltak pawlte revival a muh ciang, a do pawl tawh, a phat pawl tawh bangteng hong muh ciang John Mark in pua zo lo hi mai thei. Aman ciahsan vingving ahi ve. Ciahsan. Tua pen Paul in thei gige ahih man, Paul inah tua missionary khualzinna hong hih kik ding uh ciang Barnabas in tua John Mark, Mark pen mah tonpih ni ci. Paul inah ka lai tonpih zenzen lo ve. Tua hong taisan pa, a ut huna a ciah pa, tonpih lo ding ci, amau pawl nih kisuah lian. Paul inah Silas tonpih, Barnabas in tua John Mark tonpih. Barnabas in tua a nungtolh cih sang ni inah Barnabas pen. A nungtolh haksatna tawm a muh ciangah a lungkia pa pen na na pattah, na na pattah in mi manphapi na na suahta. Paul hong sih ding kuan tak cianga Barnabas in tua John Mark, Marka i cih pen mi manpha mahmah na na suahta ahih man Paul in tua za hi ve. Khatvei lai-ah a deih loh pa pen hong tonpih in, kei nasep nadingah, lungdamna thu nasepna mi manpha hi cih ka za in hong tonpih in ka mu nuam hi. Ute naute, i kipatna ah nungtolh tawh kipan ei, bah hang ei, cimawh hang ei, piangthak ei, ahi hangin ah tho zo lo ei. Ahi zong John Mark pen na khangto, na khangto in a tangthu ah tua Mark, Marku i cih tua pa pen Jesu sih zawh ciangin ah Egypt ah Alexandria kici ah bishop a na pang ei ve, bishop a. Pasian in nasia taka a na zat, mi thupi mahmah a na zat. Tua tanah tua pa pen, ute naute, amah zong a kipatna na thupi khol lo hi. Ahi hang a tawpna na thupi mahmah hi. Nang zong tunin nong kipatna niamkha inteh, ahi hang Topa adingin mi manpha zo thei hi hang. A zawhna ah Luka pen a kipatna zong hoih, a zawhna zong hoih. Gentile hi, Luke i cih pen. Greek mi hi. Judah mi hi lo hi. Luke pen amah siavuan hi. A laigelh panin, a laigelh dan peuhpeuh panin mipil hi cih kithei. Tua bek hi loin tua lai-a Rome kumpite in zong amah siavuan ahih man zahtak bawl uh hi. Sawltak Paul pen Roma thongkia dinga hong mat khit uh tak ciang, Sawltakte a lian 21 pan sim leuteh, matna thuak Roma puak dinga hong om tak ciang, tua banga mata om thongkiaten amah a kem ding khat tonpih thei, mi khat tonpih thei. Rom tanah Paul in Luke tonpih ei ve. Thongkiatna muna tua thongkiapa a kem dinga Luke zang. Amah in kei tawh hi a sihkuanah Luke kei bek tawh om hi ci ei ve man. Ute naute, hih lai-ah mipil khat in ah lungdamna thu genpa na na kem in, amah zong a zi a ta koi-ah om cih thei khang, amah zong siavuan ahi a, a pil a siamna tuate zang man loin lungdamna thu a dingin amah zong thongkia om e. Thongkiapa kem ahih man thongkia bangin om e. Ama tangthu tawpna ah Luke kei tawh om hi. A kipatna zong hoih, a zawhna zong hoih. Ka tangthu zawhna ah hiah tangthu khat genin a hong zo nuam ing. Kum 2018 in ah European Athlete Meets tai kidemna om in ah Israel pana hih nu a min pen Lonah Chemtai Salpeter kici. Tai hat mahmah. Amah Ethiopia te hi. A yang Ethiopia Jews kicite, Ethiopia Judah kicite maw, tuate hi. Tai hat mahmah in ah 100 meter pen ah gold medal hi pah. Ahih ciangah amah pen 500 meter taina ah gold medal hi teitei ding ci-a ki-um ahi ve. Gold medal khat ngah khin ta. A 500 meter pen nga vei kual ding ahi ve tua a taina. Bang e? Nga vei kual ding ahi ve. Tua a nga vei a kolh ding pen i lawmnu pen aman li vei khawng kual man bek hi leh kilawm. Aman ah a zo kisa. Amah nga vei tai khin kisa. Amah khawl hithiat mawk. A dangte tai-in aman ngah lo. Amah tung masa pen, aman ah tun zong a 500 meter pen ah zong a gold medal ngah ing e ci-a amah a na khawl leh, a lawmte a nunga taite in ah tai suakin khatvei round khat tai kikin amau lungdam man ngah. Tunin hih lai-ah a kahna, a coach te in ah a hehnepna hi. Aman ah kong gen nop, hat mahmah a yang ngah lo. Bang hangin maw, tai ding bangah a tai loh manin ngah lo. Tunin kha sungah zong hat mahmah a yang tai ding bangah a tai loh manin, piakkhiatna zong hat mahmah a yang Khristian nuntak ding bangah nuntak loh manin maw. Innkuan kikhop zong hahkat bilbel mah ve aw, a yang aman a simthama nuntakna tuam a neih manin, tate theih loh kala nuntak dan na nei uh leh, a taktaka ka zawhna, tate tawh buffet khawngah na pai uh ciang, a neute pen a kum khawng na khiam mawk uh leh na tate hong ciamteh pah ahi ve. Ka nu man lo, ka pa in ah ka kum pen laih ziauziau, dollar 5 a maw, dollar tawmcik bek ka kum zong zuak hi ci amau ciamteh pah. Tuni nute naute, food for thought tawh hong koih nuam, na na ngaihsut toh ding uh a khat koih nuam. Tua pandemic sunga stimulus cih, sum le pai i ngah ding zah ngah lo, sem man nawn lo i cianga tua pen va siau i. Siate khat in ah pawlpi mite tawh siau dinga pai. Ka paipih leh tua pawlpi mi, tua ka khasum in, ka innkuan vak nading ci-a seuhpih ding pa i mawtaw pen, tua ka sepna zumuate a mawtaw sanga hoih zaw mawk ahih cianga lawmte in en giaugiau ci. A mawtaw hoih phamawh lo. Ahi hang met nadingah, met nadingah thumaanna kisam e, cihtakna kisam e. Tua ahih man na Khristian nuntakna pen na taten hong thei leh bangci in hong thei tam? Hong ciamteh leh bangci in hong ciamteh tam? Tuni takin ute naute, i tangthu bangci in bei leh i ut tam? Sawltak Paul in ah tua mi lite tangthu a ciamtehna pan nang le nang zong na kingaihsun lecin, ka nuntakna Topa, kei tangthu bangci in ah a om tam? Tua hangin ah ki-apna nei leng ut hang maw? Ki-apna nei ni in ah, thungetna i vekin a nei ni in ah, tuni tak hun ah Topa, na kammal pan a ka zak thu tungtawnin nang ang sungah Topa, pulak nop ahi zong, maisak nading ahi zong, thalak nading ahi zong, kei tangthu pen a gelh Pasian aw, tu-a kipatin ka tangthu sim theih dingin kigelh ta hen ci leng uthuai maw? Sim theih la bang, sim theih loh la bang, hi mialmual tangthu khawng om lo e. Pasian tawh i gelh ding tua thupi hi. Tua i zawhna pen, hiah Sia King Mang zong hong kikhawm in ah, amah, i hon i veka thungen khawm zeizai dingin ah, tua i zawhna pen, Sia King Mang thungetna thupha piakna tawh zosak ding hi hang. Ute naute, tuni takin ah Topa tawh na tangthu gelh kikin, na innkuan tangthu gelh kikin, Topa, tuni in ah nangmah hong sam ing ei, Luke bangin ah, ahih kei leh Mark bangin ah ka kipatna gina kei leh zong ka nuntakna pen mi manpha hi ci a ciamteh dingin ah maw? Lungdamna thu a dingin mi manpha hi. Pawlpi a dingin mi manpha hi. Pasian a dingin mi manpha hi. Tua tangthu a kigelh nadingin ah Pasian khut ah tuni takin ah ki-ap ni. In ah hong ding ua leh i vekin ding khawm ni in ah, siapa zong a mailam ah hong paisuak pah leh ut hang in ah, i veka, thungetna i neih ding hi hang.